oli kohutavalt piinlik. Ma rääkisin mitu korda telefoni teel Urmas Otti endaga. Mul oli esimene emotsioon oli see, et ma suhteliselt noor inimene, mis siis ikka televisiooni juhtimine oli minu vanuses ainus ametiks. Et ma lahkun, kusjuures ma Urmasele ma ütlesin seda, et mul on kõik enough. Urmas ütles, et see oleks kõige suurem lollus, mida sa teha saad. Sest ära tee seda. See oli Urmas sõnad, ma mäletan. Aga väga, väga happy ja piinlik oli ma küll.